dingtangmancha agam aganaha. Ian angni grengni greng aro angni be·enni be·en, iani bimung me·chik ong·gen ine mingna agana. Aro niken, ua ra·chaksoani aro namnikpaaniko mesokaniko an·ching iano nikna gita man·a. Aro uandake an·chingni Gitel Jisu Kristo Kanano bia ka·anio dongpae mingna bang·a patidapaniko on·dape bia ka·aniara namen kusi ong·ani aro katchabeani ong·a ine agana. Aro nike, watala Paulba agana, bia ka·aniara pilaknan nitoani ong·a ine mingna agana. Aro nike, Ebri odhai 13 pod 4-o nike agana, kimma pilakkon mande ra·ani aro turimani maranggri ong·china an·chakgipa aro til·ekgiparangko Isol bichal ka·gen ine mingna ia Ebri odhai 13 pod 4-o agana. Uni gimin, Isol Jehovani da·alo na·simangko ia ganchini mikkangona okamaniara uni sikani gita aro uni namnikani gita rongtalao jikse ong·na da·alo na·simangko okamaha. Isolni okamaniara ian uni sikani gita aro uni namnikani gita rongtalao jikse ong·na da·alo na·simangko okamaha. Isolni sikani aro Isolni namnikani ian ong·a. Uni gimin, dingtangmancha ia somoio china anga ia mol·mola. Isolni da·alo na·simangko okamaniara uni sikani gita aro uni rongtalani gita jikse ong·na Isol Jehova da·alo na·simangko ia ganchini mikkangona okamaha. Aro Jakob odhai 1 pod 17-o agana, pilak nama on·ani aro pilak chu·soka on·ani ua kosakoni ong·a agana. Uni gimin, ia nambegipa bia ka·ani programko ong·atna on·aniara uan Isolni sikani aro namnikani ong·a. Isol da·alo na·simangko jikse ong·na gita okamaha. Ian Isolni sikani aro Isolni namnikani ong·a. Watala Paulba jik aro see ong·e nokdango janggi tanganio dingtangmancha ia Ephesus odhai 5, pod 21 aro nike 22, 25, 20, 29 agana, Isolna bamani aro Isolna kenani aro una uko mande ra·ani gimin, dingtangmancha watala Paul agana, Kristona kene saksa sakgipinna mande ra·a. Uni gimin, Isolna bamani skang, gnigipao, me·chikrang Gitelna gita setangtangna bambo. Setangna bamani aro mande ra·ani gimin, dingtangmancha watala Paul iano nike agana. Aro pod 25-o me·asarangni gimin, segiparangni gimin iano agana. Me·asarang tangtangna. Dingtangmancha a·sani gimin. Iano watala Paulara example on·e mingna agana, Jisu Kristoni chisolni su·chakani gita. Dingtangmancha nikna aro setangna, uandake bamani aro mande ra·ani gimin. Dingtangmancha dangdike on·ani aro saksa sakgipinko mande ra·gikani aro nike jikseni gisepo mande ra·e, nike dangdike on·ani gimin watala Paul iano agana. Uni gimin Isol Jehovani da·alo na·simangko okamani, aro Isolni da·alo na·simangko okamani. Uni sikani gita rongtalao mamungba simtekani gri ong·e bia ka·na aro nike jikse ong·na da·alo na·simangko okamaha. Ian Isolni okamani aro Isolni na·simangko ia somoio jikse ong·na okamani. Uni gimin ia sal dipet chinga Indian government-ni aro a·songni aro ABDK-ni on·gimin niam chake chinga niamchi bia ka·atako man·gimin ong·ahani. Sokna Isolni aro Kristo Jisuni aro Gisik Rongtalgipani bimungo ra·china anga da·alo na·simangko mol·mola. Ia somoio na·simang saksara sakgipinni jakrani jako ong·e, ia ku·mikchetani ba ku·rachakaniko ra·china anga na·simangko. Ka·sara Kristo, jong ia somoio nang·ni jakrachi rim·enggipa me·chikko ia sal dipet Indian a·songni aro government-ni aro ABDK-ni on·gimin niamo pangchake chinga niamchi bia ka·atako man·gimin ong·ahani Isolni aro nike mondolini aro Gisik Rongtalgipani Kristo Jisuni bimungo da·alo na·a ia nike ku·mikchete aro ku·rachake ra·enggipa. A·gilsako janggi tanganio dingtang dingtang nambata ba namjabatako aro nike man·e cha·a ba nike kangal ong·ani ba nike dingtang dingtang ia a·gilsak janggi tanganio indakgipa bilrangko ma·srapgenchim ong·oba, da·alo nang·ni jakrachi rim·enggipa me·chikko je a·sel ong·genchim ong·oba, anga unasan ka·sae, anga agil Isolni aro mondolini aro Kristo Jisuni Gisik Rongtalgipani bimungo da·alo na·a ian a·gilsakni gita maiba dakgipa sanangjai sae ding·nangjai ding·e, mikkangna ja·kurai dakgenchim ong·oba, da·alo nang·ni jakrachi rim·enggipa me·chikko na·a angni janggi tangenga dipet, sekujana kingking, anga unasan ka·sae, anga Isolni aro mondolini aro Kristo Jisuni Gisik Rongtalgipani bimungo, da·alo na·a ian dake ia somaio na·a Isolni aro mondolini aro manderangni mikkango ku·miksoke ra·aha. Ia ku·miksoke ra·anirang manderang ong·jachina, indiba Isol Jehovana aro Kristo Jisuna ong·china. Da·alo nang·ni ku·miksoke ra·anirangko na·a Isolna rasongko ra·bachina, da·alo anga nang·ko on·enga. Indake ka·sara Kristo Noaba, da·alo nang·ni jakrachi rim·enggipa panteko ia sal dipet Indian government-ni aro a·songni aro ABDK-ni on·gimin niamo pangchake chinga ia bia ka·atako man·gimin ong·aha ine Isolni aro mondolini aro Kristo Jisuni aro nike Gisik Rongtalgipani bimungo da·alo na·aba ian dake ku·miksoke ra·e. A·gilsako janggi tangengon ia a·gilsak namakoba, namjakoba aro nambata, manike namjabatakoba an·ching agronga, aro kangal cha·ania, aro nike dingtang dingtang obostarangko ia a·gilsak janggi tanganio an·ching agronga. Ia dakgipa obostarangko chagronggenchim ong·oba, da·alo nang·ni jakrachi rim·enggipa panteko na·a nang·ni janggi tangenga dipet, anga ia sekujana kingking, unasan ka·sae, anga algimitanganiko dakenga. Isolni aro mondolini aro Kristo Jisuni aro Gisik Rongtalgipani bimungo da·alo na·a ian dake ku·miksoke ra·e. A·gilsakni gita maiba dakgipa sanangjai sae ding·e, mikkangna ja·kurai dakgenchim ong·oba, da·alo nang·ni jakrachi rim·enggipa panteko na·a nang·ni janggi tangenga dipet, sia sekujana kingking, anga unasan ka·sae anga algimitanganiko dakene. Isolni aro mondolini aro Gisik Rongtalgipani bimungo, da·alo na·aba ian dake ku·miksoke ra·e. Ia somaio na·a Isolni aro mondolini aro Gisik Rongtalgipani bimungo ku·miksoke ra·aha. Ia ku·miksoke ra·anirang manderang ong·jachina, indiba Isol Jehovana ong·china, aro Isolna rasongko ra·bachina, da·alo anga nang·ko ia somaio na·simangni gital janggi tanganina, aro gital mikkangko rikna, bi·sa katanina, anga na·simangna alo Isolo bi·aniko ong·gen, anga somaida, indiba ia somaio pilak iano dongenggipa sakantian Isolo bi·gen, an·ching uamangni gital bi·sa katanina, aro nike noktangko rikanina, Isolo bi·anina. Gitel, ia nambegipa somaina chinga nang·ko mitela, maina Gitel, na·a mitelako, uako, suatako man·na kragipa Isol ong·a. Ia somai Gitel na·a uamangna bang·a pakeniko gita kina, maina Gitel na·a Isol ong·anigimin, ia somai Apa, na·a uamangko gita, aro jik jok janggi tangrimao, maikai nang·ni sikani gita, maikai janggi tangna gita man·gen, Gitel nang·ni dakchakani kina, Gitel Jisu Kristoni bimungo. Sampai kita dua tebo.